Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin el-emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi işrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul uqdeten min lisani yefqahu qavli. Subhaneke la ilme lena illa ma alemtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fahme lena illa ma fahemtena inneke entel cevadul kerim. Muhterem ve aziz seyircilerimiz, kene de sizlerni selâmlayım. Allahu Taalânıñ selâmı, rahmeti, bereketi, bütün güzellikleri siziñ üzeriñizde olsun inşallah. Kerçekten de Allahu Taalâ bütün işlerde sizlerge yardımcı olsun, Allahu Taalâ yar ve yardımcınız olsun. Kene de sizlernen beraber kene de Ne içün acaba rubrikasında sizden kelgen bütün suallerge biz cevap bermege tırışamız. Bugün de seyircimiz bizge soray kene, dey ki, musafir kelgen evde evli olmağan qız yaşasa, bir kere ve acıq olsa da oturıp almaq kerek deyler, ne içün acaba? Kerçekten böyle acayip bir sual. Amma bugüne bugün bizim bazı problemlarımızı da açıqlay, çünki asıl olğan şey dinimiz boyunca Allahu Teala apaynı ve aqaynı yarattı, kerçekten Allahu Teala tanasınlar, oña ibadet etsinler dep ve bunıñ yanında da bir-birlerinde huzurnı, quvançnı, tınçlıqnı tapsınlar dep. Onıñ içün kerçekten evlenmek bir sünnettir. Amma bugüne bugün baqamız ki, etrafımızda, yani hem evlenme yaşı böyle östü, adamlar çoq bekley. Bunıñ yanında da bu saylama meselesinden, kerçekten mına qızlarımız saylay, evi olacaq, arabası olacaq, aqçası olacaq, o olacaq, böyle olacaq degen şeyler, bunlar kerçekten doğru degildir. Biz bilemiz ki, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizge aytqan edi, dindar soyunı seçiñiz, er şey ondan soñ yerine kelir dep aytıla edi. Ve onıñ içün de işte milletimiz işte kimse evde qalmasın, er kes evlensin dep, böyle bir çareler qıdırmağa tırışqanlar, yoqsa din boyunca böyle bir mesele yoq, amma demek ki, bir evge kelgeni vaqıt, eger anda bir evlenmegen qız olsa, bir boydaq da ağa kelse ya da soyları kelse, belkim körsünler, begensinler ve bu hayırlı işke vesile olsunlar dep böyle bir şey aytqanlardır. Yoqsa din boyunca böyle bir mesele yoq ve kerçekten de baqamız vaqıt, din boyunca bizge tüşken şey, yaşlarımızı evlendirmege tırışmaq kerekmiz. Bu balaban bir savaplı bir iştir, bu hayırğa bir vesiledir, hayırlı bir iştir. Onı mutlaqa yapmaq kerekmiz. Milletimiz, ümmetimiz çoğalsın. Bunıñ yanında da yaşlarımızğa er türlü yardımcı olmaq kerekmiz. Unutmaycaqmız ki, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ bizge ögretkeni kibi, dinimizniñ ögretkeni kibi, asıl bereketler işte insanıñ evlendikten soñ. Asıl bereketler işte bir sofranı paylaştıqtan soñ başlana. Onıñ içün de yaşlarımız er şey hazır beklemesinler. Beraber olıp da bazı qıyınçılıqlar daha da qolay aşıla bere. İnşallah Allahu Teala güzel-güzel böyle qorantaların, güzel-güzel nesillerin yetiştirilmesini nasip eylesin. Biz de qolumızdan kelgeni içün bu hayırlı işin işler içün qol tutacaqmız. Kerek olsa, işte evde daa ziyade oturacaqmız, başqa işler tavsiye etecekmiz. Ve din boyunca baqamız ki, mına bugüne bugün işte alıp da bir qızın babası, mende bir qız bar dep aytıp olamay, pek utana bu meselege. Din boyunca baqqanımız vaqıt, eski vaqıtlerde, işte sahabeler olsun, işte ondan soñrakiler olsun, kerçekten de, yani sadece aqay tarafı degil, yani apay tarafı da balaban bir areketler ete edi ki, ya öz qızını işte evlendirmek içün. Bunlar epimiz bizim içün bir misaldir. Allahu Teala bütün murat ve niyetlerimizni bersin. Kerçekten de bütün yaşlarımıznı işte qavuştırıp da güzel-güzel qorantalar qurmalarına nasip eylesin inşallah. Selâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh.